Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Eucharistic miracle vná yv̀ngà we kàgvp mok mvtú dv̀ng svng dvtit tvlelv́m íe. Yà mvbø̀n nø American bìtòngcù New York yv̀ng 19 mvcù taq bø̀n yv̀ngì. Tiqnì rvtø̄ taq shvrúngshú pè svng vsvng tiq pèí gò daqà, pàwá gò daqà wani shvré tiq pè shìlv́m høq zà rvt íe. Shvrúngshú pè gø tv̄mbúng nø zà pè dvpvt kàgvp mok zv́ngò we juk bú yv́ng zv́ngò nø angò gùmrv̀ng taq zúnshì nø tiqdvshaqí di bøì. Wedø di dvgvp tvrà rv̀mø nv̀mbøng mvrù møt weí tvrà shvnvng yv́ng vl we chø̀m tiq lòngcè taq nv̀rshì yv̀ngì. Zà pè dvpvt lù daqà we kàgvp mok zv́ngò we juk bú svng vnswé taq zv́ngò nø yøp yv̀ngì. Mèpvng ni shvng mvgagá di bǿì we tvrà rv̀mø juk bú vná dá rà we svng dǿm bǿà kvt tiqdvshaqí vtá ngá mì. Shvrúngshú pè yøp bǿì we kuk yv́ng svmì gwìn dvciqò dø ga nø bv́ngkà gø puq mvlúnshì we svng shvrúngshú pè svng chø̀m angkvng mèí dvtá bǿà. Gvray kaq mvnuqshì we mvrìng vsvng rì rì ràá mì weí shvrúngshú pè svng røtnò we. Shvrúngshú pèí angmaq svng mìcà kàgvp núng we rvtø̀ taq Vkàng Yesu jø̀ngjøng vlíng vpò we svng shvngøt bǿà nø Gvray mòngkà gø kóàò nø shá bǿà kvt Gvray kaq vtòshì nø shvngømré wáshì yv̀ngì. Wemèpvng shvrúngshú pè nø zà vsvng kaq di bǿì we shiqshv̀n nø rùng dà we svng yv̀ng bǿà. Yalòng mvbø̀n nø Kàngpè Yesu kàgvp mokò ngùr dvgùng rvt í we svng dvtit tvle we íe. Katolik shvngømré rìò shá rà rì dvtit tvle we tìø taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà.